Benagataus cun s'informatzioni in sardu de Canali Coranta, bieus ite noas in die de oi, bintises de argiolas. Sa Regioni abasciat sa guàrdia contras de su diabete, si ndi chèsciant is malàdius maurreddinus e ghetant un'insulada a su sistema sanitàriu regionali. Una bètia contras de su sistema sanitàriu si ndi pesat de su Sulcis Igresienti, aundi Riccardo Trentin, presidenti de s'assòciu Diabete Carbonia Iglesias, Ghettat una tzerriada de agiudu a nòmini de totu is sòcius. Sa chèscia de is malàdius de diabete est contras de sa Regioni, ca at firmau sa frunidura de is machinetas po su cuntrollu de sa glicemia. In particulari, sa machineta est unu sensori piticheddu chi si ponit asuta de sa peddi de su bratzu de is malàdius scioberaus de mèigus po calidadis ispecìficas. Aici fait a manera de averiguai su tanti de glicemia me in su sànguini a dogni ora e finas de avisai su patzienti candu is valoris funt straviaus. Su sistema sanitàriu sardu no agiudat a is patzientis, narat Trentin e sighit, cambiaus residèntzia, moveus aundi su sistema sanitàriu podit incurai is patzientis suus. Innoi funt seghendi totu. Totu chi a manca depint risparmiai, scarescendisindi chi is gastus bolint smenguaus fadendi preventzioni. Su portamentu bonu peri is plajas, s'assessorau ghetat is règulas, imprentau una lista de spainai in totu is logus de mari. S'assessorau po s'amparu de s'ambienti at bessiu una lista de règulas po su portamentu rispetosu me in is plajas e a che su mari, cun sa tenta de ddus spainai peri totu is puntus de informatzioni de is logus de turismu e de is aeroportus, in is stabilimentus de mari e in dònnia logu de costera in generali. S'idea tenit sa punna de afortiai totu is fainas de educatzioni ambientali. Rispetai su logu est discansosu candu conosceus is maneras giustas, narat s'assessora Donatella Spano, Aici eus fatu una campagna in cuatru lìnguas, francesi, inglesu, italianu e tedescu, bona a comunicai intre biventis e turistas dexi maneras de portamentu po aguantai a su seguru e lìmpias is prajas de Sardigna. In sa lista est signau ita si podit e ita non si podit fai, a manera de amparai is ecuilìbrius de sa vida de su mari. Est vietau pigai arena, perdas o còciulas. Non si podit passai a pitzus de is dunas, finas a sa palla de mari non si podit tocai, aici etotu cumenti is matas e is froris chi crescint peri sa plaja e me in is dunas. S'avisu invitat a sinnialai is chi no arrispetant is règulas a su nùmeru cuindixi cuindixi de su Corpu Forestale. S'annu invatu, ma finas ocannu puru, Sa matessi idea dd'iat tenta su partidu polìticu indipendentista Lìberu cun sa faina Lassa-mi netta, una lista de règulas po su portamentu bonu a che su mari, chi però fiat scrita in sardu, italianu e inglesu. A cent'annus non bastat prus, su Sulcis afestat is ajajus cosa sua. Duas centenàrius ant sturau is tearicheddas custa cida intre Carbònia e Gonnesa. Si narant Lidia Gambula e Pietro Cireddu, is ajajus de su Sulcis. Sa primu at lòmpiu centucuatr'annus e su de dus nd'at fatu centu tundus. Festa manna po totu is duas. A Pietrinu dd'ant festau is dexi fillus, is bintidus neboris e is undixi neboreddus e is amigus de sa bidda chi si funt atobiaus po s'ocasioni a che su parcu de s'Olivàriu. Su sìndigu Ansel Cabiddu at arremonau sa vida de Pierinu, una vida ingraiada dae is anneus de sa miniera finas a sa pensioni in su millinoixentuesetantedus. Pustis dd'at donau a Istrina un'arrigordu cun is sìmbulus de su comunu e dd'at lassau po unu pagu de tempus sa fàscia tricolore. Sempri de Gonnesa, ma chi de diora mera bivit in Carbònia aundi dd'ant afestara, Lidia Gambula at contau centecuatru stearicheddas a pitzus de sa turta. Ajaja Lidia est una intre de is catòdixi centenàrius de sa citadi chi su Dipartimentu de is Scièntzias Mèigas de s'Universidadi de Casteddu bolit studiai mellus poita ca dda tenit a cunsideru mannu. In Carbònia funt giai undixi fèminas e tres òminis chi funt lompendi a unu tretu de interessu iscientìficu chi merescit de essi afugundau. E intzandus augùrius, ca andai a cent'annus non balit prus. Su cantieri de sa Perda Bianca in Carbònia, acanta de agabai is traballus de apranadura. Is traballus de aconciamentu de s'istrada a che su bixinau de sa Perda Bianca, connota finas che Carbonia Due, funt acanta de acabai. Ddu narat una nota bessia de su Comunu innui spricant chi s'impresa est atendendi is fainas de aparixamentu e de bitumadura. Dapoi is traballus funt acabaus, su trastìgiu de veturas at essi firmau po permiti de cumpriri chene dannus totu is òperas. Dae crasi, cenàbura bintiseti finas a cenàbura binticuatru de austu, cunforma a su bisòngiu, ant essi serradas is istradas de Arruga Begonie, Arruga Gardenie, Arruga Primule, Arruga Gladioli, Arruga Narcisi, Arruga Glicini, Arruga Camelie e Arruga Giardini. S'aturada at a permiti de stresiai is arriscus po no ingolli nemus e a su matessi tempus at a permiti de rispetai is standard po su seguru in su logu de traballu. Arti e ispetàculu, Tramonti a Monte Sirai. A primu noti, a che su situ archeològicu de Monte Sirai in Carbònia, totus a gosai de sa mirada ispantosa de su scurigadroxu in su monti istòricu, aundi Arishat, una picioca fenìcia de s'ora, at a contai de is costumus e de is modas de su tempus cosa sua, passau a pitzus de cussa terra matessi. Is visitas cun sa guida teatralizada ant essi cuncordadas in duas turnus, su primu a is seti de merì, su de duas a is otu e ant acabai cun d'una cena a incuru de su ristoranti Tanit. S'eventu dd'at aprontau su sòciu cooperativu Sistema Museo in paris cun su Sistema Museale Carbonia e cun s'amparu de su Comunu de Carbonia e de su MIBACT. Su prètziu de su billetu est de seis èurus. Po atras informatzionis ddoi est s'email carbonia còciula sistemamuseo punto it. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Noas. Si torraus a intendi luegus in Canali Coranta.